Na kaji ko ayumo tana chi abu asthoma anusuchi re bhasa bu samil riya mente kaji. Niya bugin uru ge sanvaidhanik mamla tana, sanvaidhanik adhikar riya kaji tana, ektiyar riya kaji tana. Mendo aling do asthoma anusuchi re samil tiya duer japai teling huju kana. 2002 re, wa duer riya akaring kete chi kina uri merong sim sukri akaring kete, nimin taka okone tem nami muju seno. Ini tergem aya chat jom regem dunge bene. Abu ite Muruk ku tondo koe. Namante doboro buru le to ina to imena jada kaya chakadu. Aben jo ben jagar tana, aling kaling ada tana chi jo atho anusuchi lagi ko seno tana, kahi na kahi ako galit party ko party tana, ina do aben kaji rasa. Te ina geling kaji rasa tana. Abu na Jharkhand rajya re mena abu Jharkhand re 2003 te skuli pathkaram kore Ho bhasa ko samil kene. Ando 30 August 2011 re abu second official state language chi duite raj bhasa te darja nam keda. Na kaji ko ayumo tana chi abu asthoma anusuchi re bhasa bu samil riya mente kaji. Niya bugin uru ge sanvaidhanik mamla tana, sanvaidhanik adhikar riya kaji tana, ektiyar riya kaji tana. Mendo aling do asthoma anusuchi re samil tiya duer japai teling huju kene. 2002 re aling Gandhi Hindustani Sahitya Sabha Delhi Sarkari Sansthan paite miyan seminar tai kena. En seminar re aling abu okon okon bhasa ko asthoma anusuchi bu samil ya mente kaji jagar ko tai kena. Ente abu Ho hayam guti te, chi abu samudaya te, danang yan Moraji Deogam purne Chaibasa, Naresh Deogam tikinya baba tikin, ae ando ain Dobro Budul tikin aling ling sen lena 2 din. Ando Gandhi Hindustani, mane Gandhi Hindustani Sahitya Sabha re, ena riya bhasa ko asthoma anusuchi re samil tiya pokta jagar ko hobaena. Enre Maithili hobaena, Santali, Dogri ando Bodo. Se ando Ho. Nina ko pokta jagar re, sanala jagar re abu gusiya punchu pratinidhitwa bu em kedan. Austro-Asiatic bhasa group te bariya hunang samilo te atai kena. Endo mendo ge Austro-Asiatic bhasa group te do na Santali ge 2003 samilian. China da Austro-Asiatic bhasa do? Asto anusuchi mane na Austro-Asiatic do chilike abuwa do na do bhasa ko nen disum re supu re bhasa ko hating ekene. Hating ekene. Chilike Hindi ko Sanskrit do Aryan bhasa group riya kaji tene. Na do dakshini pere jetna Malayalam mena, Telugu, Tamil mena, Kannada mena, ando abu Jharkhand riya Kurukh Urong bhasa mena, ina Dravidian bhasa samuh re, miyan group re ko hating tene. Enda abu Ho ae, Munda ae, Santali ae, Bhumij ae, niya ko ondo ge mena, ina ko do abu e Austro-Asiatic bhasa group re niya do ko jugaw akada. Nena do sabi ko ete jugaw keni do, nen Austro-Asiatic bhasa group re jugaw ken mahang bidwa do Friedrich Max Muller, okoni F. Max Muller bu menia. Endo neka hayam ko ondo inpa Tibetan ko mena, Indo-Aryan ko mena, inka kaji ko mena. Acha, en leka tege Austro-Asiatic bhasa group re abu e ko jugaw tana. Acha, acha. Entena aer pare ajo jagar tege. Te na do astom anusuchi re samil tiya kaje. Abu Ho ko na samaj ren ko sen tana bu baringi ge. Aling kaling sen tana, abu Ho ko sen tana, thik ge. Agar jodi positive ge hobawa, endo isu rasa riya kaji. Anya borsa, guari mena, bugite ko sen leno kha, ando anasi abu loktantra re chi, abu projatantra re chi, gusiye te re kaji te jagare te guari te adhikar mena. भारतीय संविधान अनुच्छेद 19 रिया हिसाब ते अभिव्यक्ति का अधिकार है, मांग करने का अधिकार है, हल्ला बोल करने का अधिकार है। En adhar te anasi hobawa kha. Aling joko iling mukuy nu akana, ente ate aling kaling seno tana. Ando hobawa re do honang bugine, mendo anya guari mena, abu Delhi bu seno tana, sarkar ko, MLA, MP ko, gusi punchi ko baite ne, nimin taka poisa karcha kete, abu bu seno tana, imin renge abu tere poisa bano. Endo na okon ko abu Abuwa suku duku ko okona abu sanang tan tiya ko pure bu ko mente gusi punchi ko MLA MP ko bu baited kowa, Lok Sabha kulted kowa, Bidhan Sabha bu kulted kowa. Neko chikete kako paiti tene, chikete neko ako kako ladai tene, neko dula bu añ ayar piya mente chiken riya eka eka jiye bu tena. Dula bu nen kaji bu kajiyo, dili bu rumuliya do, aña sansad chetren ko, Bidhan Sabha chetren ko mente, abu Ho ko samudaya tokon bu baited kowa, inko nang ayar bu tiya dorkara. Am owa duar riya akaring kete chi kina uri merong sim sukuri akaring kete, nimin taka am okone tem namiya mujo seno ata. Abu baitedi bu asra tana, ini chiken re hapiya kana. Ando nelekana ado nang ako karcha kete niya kodo ko baiti adorka. Kako baiten redo, neko bu bodol kowa bu kabu e, am pajano kam paiti, landi likani am. Ale turam bugi likam paiti mente le sala led miya. Na do am do le chirgel ked me kale mente bagi tiya dorkar. Ini tergem aya chachom regem dunge bene. Abuite muruku ko dondo koe. Namante Dobro Buru le do ina do imina jada kae chakado. Endo nimin taka bu karcha etana, añ mien onoli etanai, otol tanai, duru tanai. Iñ menia chi nimin aliya samaj re nimin, na do Ho ko Hero porob riya kako adana, Baha porob riya, Mage porob, Hero porob riya kako adana, Batawali Jomnam riya kako adana, dostur kako adana. Nina ko nang haram bura ko abu papariyo ko tare kuli ke jagar kete, kiteb ko ol tol kete, jobo joga tu, kagajar bo ol angka tu, marka tu, endo huju te non jai ko ena, parao kete ko nel namiya chi aliya dostur hitasa neleka mena mente. Endo na do abu mi sirme re chi turuy chandu bitare chimin kiteb kulane te ol tana. Nintan tara Manki Munda sangathan mena, Ho Samaj Mahasabha mena, Juwa Mahasabha mena, ondo chiken chiken sangathan ko mena, bhasa hayam sanagom riya nimin bu kaji tena. Endo poti ko, nelekan poti ko huju tiya dorkara. Aling nen Journal for Social Reality re, aling nen international journal tana. Nen re aling e abu bhasa lipi warang chite riya ko. Nen re disum ren ho ko pura Bharat ren ko ko neleka mente, nen re aling e lek mena. Nen re aling e certificate ko ne, le nen re journal re ole tiya, nen ye ole tiya aling e certificate ko ling nam tana. Ne 14-15 hajar taka karcha kete ling registration akana. Enate na do ISBN ondo ISSN o aling ling hasil tadete. Authorized te aling e kiteb ko chapao tana. Ondo ena ko ge syllabus kore huju tana. To nelekan nelo paiti ko, añ do pure doñ bisaso. Nelo paiti kore rachanatmok constructive work ko añ do pure iñ asa. Ure redom doda nelo ka, tiringe redom ani nelo ka. Aben jo ben jagar tana, aling kaling adai tana, chi jo atwa anusuchi lagid ko seno tana, kahi na kahi ako galit paiti ko paiti tana, ena do aben kaben kaji asa tana. Chi galit paiti do kage, agar pure galit paiti do kage, galit paiti do kage tana, na do galit paiti do kage. Alang buru leng ur kete chunti le alo chalang nami. Buru ur raput kete chunti le alo chalang nami, doriya are anjet kete iche ague kalang nami. Nami redo lang, pure gelang nami ke. Chunti le kalang nami ke. Aña kaji.